Öksürük, vücudun kendisini korumak için oluşturduğu doğal bir reflekstir. Özellikle kış ve sonbahar aylarında ebeveynlerin kabusu olur. Vücut, öksürük refleksi ile boğazı ve solunum yollarını yabancı partiküllerden, mikroplardan ve salgınlardan temizler. Öksürük, boğaz enfeksiyonu, alerjik rinit, sinüzit, larenjit gibi üst solunum yolu enfeksiyonları, astım, akut bronşiolit, zatürre, larenjit gibi az solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı olabileceği gibi koah, sigara dumanı, hava kirliliği ve ilaçlara bağlı olarak da görülebilmektedir. Eğer bebeğiniz 3 aydan küçük ise öksürük ile birlikte ateş, beslenmede bozulma, nefes darlığı, hırıltı, kusma ve öksürükten kan gelme var ise mutlaka bir hekim tarafından değerlendirilmesi gerekir. Öksürüğün nedeninin ve ciddiyetinin anlaşılması ancak hastanın değerlendirilmesi, muayene edilmesi ve gerekli tetkiklerin yapılması ile mümkündür. Özellikle öksürüğün sık görüldüğü mevsimlerde birçok ebeveyn evde öksürüğü kesmenin doğal yollarını aramaktadır. Genel durumu iyi, beslenmesi bozulmamış, ateşi ve nefes darlığı olmayan çocuklarda evde öksürüğü azaltmanın doğal yolları vardır. Nane, zencefil, zerdeçal, hatmi gibi bitkisel çaylar, bal, limon ve ananas suyu gibi probiyotik içeren gıdalar, ılık su ile gargara yapmak, boğaz pastili, bal ve karabiber kullanmak çocuklarda öksürüğü azaltabilir. Sevgi ve sağlıcakla kalın.